kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place when we all get to heaven. Praise the Lord. Marayrayaw ni Apo Dios, kakabsat mi iti tangatang, sungag dengdengeg tatta, manipod kadagiti abay iti radyo na, kastamutan agbuy-buya kadagiti social media, ni nagan nga po tayo ngay Kristo isot itultuloy mi ngay kabkablao kada kayo amin nakakabsat mi, marayrayaw ti Apo, gaman tayo iti gundaway manen, nga nagkakatwa tayo ita, datayon iti mauding Domingo, iti bulan, iti Hunyo. Palubos iti Apo, datayton iti month of July, iti sumaruno ag Domingo. Kahit kulang kablaawan, iti maysa kada tayo kakabsat, manipod ito yun, Radio DCTP Station, 693 kHz, karagiti amin, nga dumanunan, dahil nga signal kakabsat na imbag nga malong, kada tayo amin, agyaman tayo iti Diyos. Kahit kulaang kablaawan, oray kadagiti sponsors tayo kakabsat iti abroad, manipudon kadagiti kakabsat tayo iti Italy, France, Greece, maraydayaw iti Apo. Agyaman tayo kakabsat iti dayto nga gundaway, kahit kulang nga kablaawan, dagiti inna nga kankanayon nga kankanayon nagdengdengeg iti daytoy nga gundaway kakabsat ni Nanay Francisca Pulinday iti Sibsibo San Emilio Ilocosor. Gaman kami nanay kadagiti amin nga nanay itan kananayan iti AFB Sibsibo, kastamot kini Nanay Meli, kini Nanay Rosita iti Buliklik na imbag nga malamnay, kastamot kini ading Krisya Galimbang nga pastorita maridayaw iti Apo. Kada Pastor Roel Valdez iti Bangar La Union na imbag nga malam pastor. Ken kadagiti amin nga agdengdengeg ita. Kahit kulang mo't nga kablaawan ita manipod iti 12th wedding anniversary the brother Mark Louie Racho, kastamotan kan Sister Liberty Valdez Racho. Naimbag nga malong, kada kayo aminon, kadagiti amin nga nanay, dito'y dapar na iti darapidap kandon. Naimbag nga malong nanay, kun kastamotan kani Mama Olivia Tainan, idjay Galimuyod, Barangay Kalimugtong, nagdengdengeg, iti daytoy nga malong. Kada tayo amin kakabsat, itultuloy may nakablaawan ti maysa ken maysa. Tapnon tintay pa nagtultuloy iti daytoy nga malong, agyaman tayo kakabsat. Kat uray pay iti kadwak, nalamsak ba ito, ni Pastor Binel Dakayanan, our co-anchor host, iti daytoy nga programa, mensahe ti panakaisalakan na imbag nga malong pastor, kat si bubukol nga iglesia tayo dita. Maraydayaw iti Apo, kada tayo aminan, kadwak ita ditoy, ni Brother Ermelo Baludbod, tapon sakbay na nga apan tayo iti panagkararag, denggan tayo man pa iti maysa a mensahe iti kanta. Nimbag naragsak na panagdengdengeg kada kayo amin, kablawak man nagiti taga Galimuyod, kang ronan na ita barangay Kalimugtong, kablawan kayo amin kakabsat nga agdengdengeg ito yung programa. Mangipayak ti may sa kanta, Paul 1, lumapit ka kay Jesus. Ikaw ba'y may karamdaman? Lunas ay nais matagpuan. Bakit di mo subukan lumapit sa Panginoong Hesus?
Ikaw ba'y nabibigatan? Hindi alam ang kalutasan. Pag di mo subukan, ibigay ang buhay mo kay Jesus. Lumapit ka kay Jesus, siya ang daan, katotohanan, matatagpuan. Matagal mo nang hinintay, ikaw ba'y gulong-gulo? Hindi alam saan tutungo, o aking kaibigan, matagal na siyang naghihintay sa'yo. Lumapit ka kay Jesus, siyang daan, katotohanan, matatagpuan. Matagal mo nang hinintay, lumapit ka kay Jesus, siyang daan, katotohanan, matatagpuan. Matagal mo nang hinintay. Amen. Karagiti man nakabalin nga ima mo Dios, itong tuloy mi nga isadagken ka. Daytoy nga gundaway apo, karagiti amin nga agdengdengeg, manipod ditoy aging gana karagiti ayan dagiti amin nga agdengdengeg. Apo isadagmiken ka daytoy nga programa, tapnon si katagundaway manen apo tinagtetengaan mi. I-bless mo dagiti sasaong, kastamot ten dagiti amin nga agdengeg ita. Sika ako ti may dayaw ken maitan-ok, itinagan ni Apo may Jesus. Amen. Maray dayaw itinagan iti Apo, gyamanak iti gundaway kumanon kakabsat nga agsarita kada kayo ita, manipod kadagiti sasao iti Apo. Manipod iti Hebreo chapter 3 verse 12 kakabsat. Kayat ko iti mangibingay kada kayo iti ababa nga pakasaritaan daytoy kunana basa kada kayo iti Iloco version kunana ditoy kitaan nyo nga rod kakabsat dilaket taadanto iti siya sinuman kada kayo ti maysa a puso a dakes asaan a mamati nga umadayo iti Dios a sibibiyag kunana ditoy kakabsat ket iti sabali nga version iti baro na imbag adamag kunana kakabsat ko iti pamati agannad kayo tapno awan kada kayo ti agbalin a dakes ken awanan iti pamati ket laksiden na ti sibibiyag nga Dios. Maridayaw iti Apo daytoy iti sao ti Dios kakabsat tutuloy ni Apo nga bendisyonan ti panakaibasa dagiti paset iti sasaona. Kakabsat iti daytoy nga malem kahit ko ti makisarita kada kayo manipod iti kastoy dagiti pakdaar maibusor iti panang talikod iti Dios. Wenno dayjay kunatayo iti talinaed tayo ang matalek ken Apo Dios ket saan tayo nga umad adayo ken kuana tapnon saan na tayo nga baybayan. Manipod itoy nga teksto kakabsat amok nga iti biyag iti daytoy nga lubong adu dagiti tattao nga mayat a sumurot ken Apo tayo nga Hesukristo adu ti mayat nga mamati iti Dios kakabsat ngem iti panaglabas iti tiempo adda dagiti pagbalbaliwan na adda dagiti dadduma lumamiis dagiti panamati da
Adda mo dagiti dadduma sumardeng, agbalinda nga nasadot nga karkararag, agbalinda nga haan nga mapan makipagdaydayaw. Manipod iti kunak kada kayo nga hapit tayo dagiti pakdaar maibusor iti panagtalikod iti Diyos. Daytoy panagtalikod iti Diyos kakabsat saan adagos nga mapasamak daytoy. Basit-basit no mangrugi aging gana at ipuso iti maysa nga taon ket adayonton iti Apo. Isu iti Biblia mangted kada tayo wenno pakdaaran na tayo nang nangruna di verse nga binasa tayo kakabsat tapnon agtalinaed tayo ang matalek iti Dios iti kankanayon. Pakdaaran na tayo gamin adda dagiti pagpagadan because it's too dangerous kakabsat when we fall away from the hands of God. Ti surat ti Hebreo ket naisurat kadagiti Kristiyano a nakadanon manipod di kapadasan ti panakaidadanes panakasulisog ket dagiti biag da nga nabalbaliwanan nagsublida iti daan nga biag. Ibaganay ti nagsurat nga agannad kayo kunana tapno saan nga mapukaw ti pamati ket agtalikod da iti Dios. Kakabsat ti panagtalikod ket saan laeng nga panangibaga nga saan kan nga mamati iti Dios. No di ket biag panagbiag asaanen nga mangipatpateg iti pagayatan ti Apo ken paglintegan na. Kasta kakabsat iti kanaigan ti kunatayo nga panagtalikod iti Dios. So iti kasasaan dagiti Israelita no kitaan tayo kakabsat iti Old Testament. Idi adda da ijay letang nalawag nga ihemplo kakabsat ijay chapter 32 iti Exodus abayat nga ni Moses ket adda ijay bantay anangawat iti linteg iti Dios kakabsat dagiti tattao ket nagururay da iti nabayag nga tiyempo habang agururay da mabalin nga adda tinadukutan adda dagiti nagdudwa ket nangaramid da iti balitok asinan baka ket dayta ti indaydayaw da dinaydayaw da kakabsat nalipatan dan dagiti naglabas nga nakita da na experience da nga datdatlag kakabsat nga naramid ti Dios ijay Ehipto ket dagitoy amin nagtalikudan dan pinagtalikudan dan iti Dios ket iti panagtalikod da kakabsat sinangoy suday ti linteg ti Dios ngem idi nagbabawi da ket nagdawat da iti kaasi impakita mo ti Dios iti parabor na maridayaw iti Apo adda nga rod pakdaar babala kunatay iti Tagalog wenno warning kunatay met iti Ingles nga aramiden tayo maridayaw iti Apo wenno mang guide kada tayo kung nakuma. Tapnoan niya dagitoy nga mangiturong kakabsat nga banbanag nga panagtalikod iti Dios. Let us beware of these three things. Umuna kakabsat isu iti pananglipat iti kinaimbag iti Dios. Nung malipatan ti tao dagiti inaramid ti Apo nalaka alumamiis ti panamati na. Wenno lumamiis ti panamati na ko nakuma ket malipatan nan iti Dios. Ani ati kunana iti Deuteronomy 8 verse 11 agannad ka tadi ka malipatan ni Jehova a Dios mo kunana ijay. So daytoy nga bersikulo iti Deuteronomy kakabsat panangipalagip ni Moses idi karagit Israelita sakbay nga sumrekda iti naikari nga daga. Kalpasan iti almost 40 years. Wenno 40 years atawon iti letang kakabsat. Pinakdaaran na ida mapanunot da iti kinabaknang ken kinatalged. No mapanunot da itoy kakabsat saan da kuma aliplipatan iti Dios. Saan da kuma nga aliplipatan iti Dios nga nangited karakwada nang sabot dagiti kasapulan da idi addada iti letang. Sinabot na ti kasapulan da ti taraon, iti biag, iti danom, ken panagbalegi kadagiti kabkabusor. So ti peligro ket saan laeng nga di panagbasol da no di ket pay
iti pananglipat da, iti kinaimbag ken kinamatalag iti Dios. No adda makita tayo kakabsat iti Biblia, manipod ka dagitoy experience dagiti Israelites ijalat ang kakabsat. Exodus chapter 16 to 17. Inikan dati Dios, inikan isuda iti Dios kakabsat iti mana iti naldaw-aldaw. Wow, nagpintas daytan nga provision iti Apo. Nagsayaat, naipaay ti danom manipod ka dagiti bato. Ket panang salaknib ti Apo iti amin a panawen. Maraydayaw iti Dios. Ngumaduadaras kakabsat nga nagreklamo dalatta dagitoy nga Israelites. Nalipatan da dagiti nararami ti Dios imbes nga agyaman da nagsublida kadagiti biyagda nga imon una. Ket no adda iti maadal tayo ditoy kakabsat kunana numalipatan tayo ti kinaimbag ti Dios. Nalaka tayo nga agreklamo ken maawanan iti panagtalag tayo iti Apo. Sino darag iti managreklamo kada tayo ditoy? Sapay la ko mataawan. Mailasin mulat ta kumakabsat no kasjay nga managreklamon ta kadwam. Mabalin nga pakpakdaaran daytoy nga bersikulo isuna tabaka nalipatan nan dagiti kinaimbag ti Dios. Ket baka agturungan iti panagtalikod iti Apo. So kitaan tayo mo't kakabsat dagiti 10 nga addaang agsaksakit ide. Nga addaang agkukutal kakabsat iso di Lucas chapter 17 verses 11 to 19. Iso nga pinaimbag ni Jesus dagitoy nga agkukutal ngem kitaan tayo may salaeng tinagsubli tapnon agyaman. So makita tayo man ditoy ado ti makaawat ti bendisyon ngem basit dagiti makasursuro nga agyaman tamalipatan da iti naparabor nga kinaimbag nga ited iti Apo kadakwada. So napnapno iti lubong dagiti managlilipat nga tattao. Napnapno dagiti tattao kakabsat nga haanda nga managyaman no daduma kakabsat aduda dagiti makita. Nagaduda kakabsat nga magyaman tayo ta iti daytoy nga gundaway kakabsat mamatiak kadagiti amin nga agdengdengeg. Galad tayo kuma iti managyamyaman iti Apo. Mangbigbigbig iti kinasya sino iti Dios. Maraydayaw iti Apo. So ti panang lipat iti kinaimbag ti Dios ket mangpapapigsa lang iti kinapasindayaw ken mangpakpakapsot lang iti panamatim iti Apo. Ngem no ti kababalin tayo ket isu dayjay pananglaglagip tayo kakabsat kadagiti amin nga kinasya sino ti Dios kinaimbag nga raramiden ti Dios araramiden iti Dios so madaydayaw ti Apo mamatiak nga mapmapno ti puso tayo iti daytoy nga galad panagyamyaman. Haan lang akasta panagtulnog ken kinamataleg ken kuana. Tanulaglagipon tayo ti kinaimbag ti Dios agbiag tayo nga napnuan puso nga managyamyaman maraydayaw ti Apo. Numalipatan tayo ti kinaimbag na nalakaamapan tayo laeng iti panagtalikod ken panagbiag asan nga mangidayaw ken kuana. Ngem numasursuro tayo kakabsat daytoy nga galad panagyamyaman iti Apo. Mabalin nga idyana tayo iti panakaiturong ti panagtalikod iti Apo. So dayta kakabsat numalipatam dagiti kinaimbag iti Apo iturong naka iti biag nga agtalikod ken kuana. Anapay kakabsat pakdaar iti maikadwa amang iturong ti tao ti panagtalikod iti Dios. Isurayjay panagayat iti lubong ngem isuna. Ay ayatom unay ti lubong ket saan mo nga ikankano dagiti bilin iti Dios. Anati kunana di Deuteronomy chapter 8 verses 11 to 14. No ti kinabaknang ragsak ko na ambisyon ti maipangpangato maipangpangrunang iti Apo kakabsat. Nalaka tayo nga maiadayon to ken kuana.
Sapay la kong makakabsat awan dagiti kakastoy. Tapnon inton ited ni Apo ti pamendisyon ken ka. Inton aramiden na nga paaduan dagiti amin nga adda ken ka. Inton ikan na ka dagiti nagpipintas nga banag isu nga aywanam iti rabaw iti daga. Maipangpangrunan tulat ako maiti Apo iti biag mo. Anati ko na 1 John chapter 2 verses 15 to 17. Di kay ayatan ti lubong wenno dagiti banbanag nga adday ti lubong. No siya sino ti agayat ti lubong awan ti ayat ti ama ken kuana. Kunana ditoy. So ni Juan the apostle nga nang isurat daytoy. Insurat na tapnon pakdaaran na dagiti mamati. Asaan da ang maalukoy kadagiti ited apagayat ti lubong. Ti lubong ditoy ket saan nga isu dayjay dagawon no tao. No diket ti sistema ti lubong anapnuan iti basol. Ti lubong anapno ti kinainbubukudan. Ti lubong nga adda dagiti kinaagom. Ti lubong nga adda ti kinapasindayaw. Ken amin nga mangyadayo pay iti tao manipod iti Diyos. So ipalagip ng kakabsat nga aglabas laeng daytoy nga lubong ken dagiti tarigagay na ngem ti sao ti Apo ti pagayatan ti Diyos ket agtalinaed iti agnanayon. Maraydayaw iti Apo. Kitaan tayo kakabsat ije asawa ni Lot. Ni Lot kakabsat isu nga adda nga agnanaed ijay lugar iti Sodom kakabsat. Dagitoy nga lugar isu nga naibilang nga maysa kadagiti adwanan kakabsat iti kinarangay. Adwanan kadagiti banbanag nga nailubungan nga puro da nga nailubungan kakabsat kadagitoy dagiti nagduduma nga klase iti kinadakes nga maysa ti asawa ni Lot ken ti pamilya na naggapuda itoy kalpasan nga binilin ti Dios asaan a kumita iti malikudan kakabsat nagsubli iti asawa ni Lot gapu ta adda paylang ti puso na iti biag na ijay Sodom kakabsat masayangan ti kinabakna nga mabati na ijay nga lugar. So di puso kakabsat nga adda pay laeng nga naka-attach iti daytoy nga lubong ket saan nga fully nga na-surrendered iti Dios kakabsat pasurot pay lang isuna iti lubong. Saan nga pasurot iti Dios. Ni Jesus kinunana pa iti Matthew chapter 6 verse 24. Awan ti makapagserbi iti duwa nga apo. No ayatan tayo ti Dios kakabsat iti amin a puso tayo. Mailasin dagiti banbanag iti lubong idyay umisula nga panakailasin na. Ngem no ti lubong ti umununa nga ayatom mapalubusan kakabsat aglaminto dagiti pamati. Ket mayadayo dagiti rikna iti Apo. So dayjay teksto tayo kakabsat, pakdaaran na tayo. Kitaan nyo nga rod kunana, dilaket taaddan to iti siya sinuman kada kayo amay sa apuso adakes asaan nga mamati nga umadayo iti Dios asibibiyag. Wen kakabsat no daduma dagiti sirkumstansya isut mangyadayo kada tayo ngumhaantay nga ipalubos kakabsat gapu ta dakdakkel ti Dios nga pagserserbian tayo. Maikatlo ken maudi nga mangiturong iti tao ti panagtalikod iti Dios. Isu dayjay kakabsat panangipalubos iti basol. Ti basol asaan nga impakawan ket mangpatangken iti puso iti tao ket agtuloy ton nga maihadayo ken kuana iti Dios. Ephesians 5 verse 11. Ket di ka makipagpaset kadagiti awan serserbina nga aramid ti kasipngutan kunana jay no diket iparangarang yo ida. Wenno James chapter 4 verse 17 kunana isu nga ti tao a makaamoy ti naimbag nga aramiden na ket saan na nga aramiden isu ket agbasol. Ti Biblia kakabsat ket saan laeng ang mangibaga kadagitoy nga banbanag nga liklikan tayo ti panagaramit ti basol no diket kakabsat ibagana
Saan tayo met nga palubusan wenno ikonsentir iti basol iti panagbiag tayo. Ti Diyos ket nasantuan kakabsat ti palagip ko. Ti Diyos ket nasantuan isu akayat na at iili na lugar na dagiti anak na kakabsat ket agbiag dalaeng iti kinasanto. No ti basol ket palubusam laeng nga awan ti pannakababalaw na dayta ket agtubo ket mangdadael to iti tao. Dumakkel dayta ket dadaelan nato ti pamilya ket uray pay iti iglesia. So laglagipon tayo kakabsat ti panangipalubos iti basol uray ammo tayo adakes ket mangiturong iti panangukom iti Dios. Hantay ko mga palubusan kakabsat. Tapnon, ti basol nga saan nga maasikaso laglagipon tayo, ket kasla iti maysa alibadura, amang lepas iti intero nga masa, ramaraman na kakabsat, no adda iti saan nga nasaya at nga raman ti maysa nga lebadura kakabsat, intunukuan amin mapirde ti intero nga masa. Uray ti basit nga panagsuway kakabsat, pinalubusam ket mabalin nga mangiturong ken ka iti dakdakkel pay nga panna kadadael. No adda iti ilustrasyon iti biag nga makita tayo ditoy kakabsat. Kas iti basit nga bitak laeng nga makita tayo iti maysa nga dike. No saan nga matarimaan daytoy agbalin nga dakdakkel nga buwang nga perwisyo nga isunton ti pagnaan ti danom ket mangdadael iti adon nga pagtaengan. Kastoy met iti basol kakabsat. No palubusam laeng ket saan nga mapukaw dayta nga basol daytoy ket dumakkel ket mangdadael to iti biag pamilya ken uray pay iti iglesia. Kakabsat iti daytoy nga malom ibagak kada kayo. Dayat ti Dios ket saan nga hanang ay palubos kakabsat iti basol. No diket ayaten na iti managbasol ket awisen na iti panagbabawi kakabsat. Kasta ti ayat ti Dios, kasta ni Apo tayo nga Jesucristo. Ngarod kakabsat ti maysa nga iglesia ket naayaban amang ipakita iti kinapudno. Ti maysa nga anak ti Apo ket naayaban tapnon iti kasta mangipakita ti ayat. Mangtulong kadagiti anyaman kakabsat nga napukaw wenno nagtapnon umasidegda iti Apo. So saan tayo nga palubusan ti basol kakabsat nga agtalinaod iti biag tayo. Ti basol a pinalubusam ita ket mabalin nga mangdadael to ken ka iti masakbayan. Ngem no ipudno tayo iti Diyos ket pagbabawyan tayo dagitoy adda pamakawan, adda pan nakaisubli ti biag ken Kristo. So laglagipon tayo dagitoy kakabsat nga naibaga ita. Pananglipat kadagiti kinaimbag ti Dios, panagayat iti lubongom iti Dios, panang palubos ti basol di puso tayo isuda dagitoy ti mangiturong iti panagtalikod iti Dios. Tapnon iti daytoy malom kakabsat, ana dagiti aramiden tayo masapol nga ituloy tayo. Subliam dayjay inaramid mo idi sika ket nabilag kang agserserbi iti Apo. Agkararag kay tinaldaw basaom dagiti sasao ti Apo ket agtalinaed ka nga makipagdaydayaw, agtalinaed ka nga managdaydayaw ken kuana kadwam dagiti namati. Agbabawi ka nga dagos no adamom nga nagbasulam ket iti amin nga ba nagpilyem kuma iti agtulnog iti Apo. Maraydayaw itinagan iti Dios. As I end this kakabsat ti Diyos ket matalek. Mamatiak nga ti Diyos ket matalek launay kada tayo amin kakabsat. Ket saan nga manangbaybay akada tayo. Ket awisen na tayo nga agtalinaed ken kuana. Ti pakdaar ti Biblia ket saan nga mangpabuteng, haan nga mangted iti pagbutbut ngan tayo laeng kakabsat. No diket mangisagana kada tayo tapnon saan nga mapukaw ti panamati tayo iti Dios. Maraydayaw iti Apo. Akas kinunamot ni Josue kakabsat chapter 24 verse 15. Makipagkuna tayo met kuma. Siya ken ti pamilya
agserbi kami iti Dios. Dayta ko makakabsat ipanggap sag tunggal may sa kada tayo. Panagtalinaw tayo matalog iti Apo, iti Dios iti amin nga tiyempo. Laglagi pun tayo kakabsat saan ang kaya ti Apo nga damapukaw uray maysa. 2 Peter chapter 3 verse 9 kakabsat. Instead, He is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. Maraydayaw iti Apo. Dayto iti panggap ti Dios, where He explains His mission kakabsat in Luke chapter 19 verse 10. Ana iti kunana ijay, for the Son of Man came to seek and to save the lost. Maridayaw iti Apo. Dahil iti sao ti Diyos kakabsat para titunggal may sa kada tayo, agyamyaman kami, ket itultuloy tayo tumanen kakabsat, ti agdadanggay, iti sumarunong nga Domingo, agkararag tayo, agyaman kami Apo, iti gundaway ngayon paay mo. Oray pa iti panakay bensa dagiti sasaom, agtuloy ka nga mangusap, ken mangibagati mensahem sagtunggal may sa nga nagdengeg. I-bless mo Apo, dagiti amin nga nagdengeg ita. I-bless mo dagiti amin, o Dios, nga anak mo nga nagdengeg ita. Ketulungam met Apo, nadaman dagiti nagdengeg, o Dios, nga dan palang kadagiti sitwasyon nga panagdudua. Lord, tulungan na kami, tapnon saan kami Apo, nga mapalubusan nga agaramid kadagiti mangiturong kada kami ti panagtalikod ken ka ngumkit di repeten na kami dayjay na Diosan nga ayat tapnon kit kitaen mi laeng iti pamabilag Apo haan lang ati bukod mi ngem para iti sabalipay Apo tapnon agkukuyog kami amin agmaymaysa kami amin agserve agtuloy ken ka bens mo Apo i-bless mo Lord God dayto nga programa mensahe ti panakaisalakan ket oray pay dagiti amin nga staff dagiti engineers Apo iti dayto nga radio station agyaman kami ket sikalang Apo ti maydayaw ken maitanog itinaga ni Jesus dawaten mi amin dagitoy. Amen. Agyaman kami kakabsat, ket akikita tayo tumanon, iti sumaruno nga Domingo, palubos iti Apo, ni Pastor Venelda Kayanan, iso nga kadwa tayo ditoy. Agyaman kami, ket kastan, thank you kadagiti, nag-assist kada kami tata. God bless us all. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus.